Ko ia te Minita i ngā take wāhi mahi, ā, kua whakapuakihia mai e Brooke Van Velden he aha ana whāinga matua i roto i tana hāpai ake i taua kōnae minita. Me te aha, ko tētahi o aua whāinga ko te panoni i te ture hararei kaimahi. Hei tā Van Velden e tino hiahia ana ia ki te turaki haere i ngā tikanga me ngā taupātanga e whakauaua ana i te pūāwaitanga ake o ngā wāhi mahi, ngā pakihi me ngā kaimahi ki te taumata e tika ana. Anei rā tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane me te pūrongo mō tēnei kaupapa. Nō muri mai i ngā whakapōrearea o te mate urutā, kei te whiriwhiri tēnei pakihi i te ara tika ahakoa ngā uauatanga o te wā. E toru tau te kaumātuatanga o taku pakihi, ā, me kī i rewa mai tēnei pakihi nā nā runga i aku mahi i roto i taku hapori o Te Hiku o Te Ika. Hei whakamāmā i te here, kei te hiahia te kāwanatanga kia paiheretia anō te ture hararei. If an employee works a full work week, they will receive ten days sick leave. He arohaehae i ngā mahi o te kāwanatanga o mua. Ka iti ake ngā rā pānga mate mēnā kāore ngā hāora i te rahi. E mōhio mātou, i kite mātou tā rātou mahi i ngā wā o mua, i whakaparehako rātou ngā kaimahi, kāre mātou i te whakapono ki tā rātou kaupapa, ki tā rātou rautaki i tēnei wā. Ka puta ngā whakamārama a te kāwanatanga ki te katoa hei whai whakaaro atu pērā i te whā wiki ka hararei ai te tangata. We're bringing that forward so people are accruing week by week from the moment of employment. Of course there is possibility that that could change under the consultation with our consultation document. Kāre hoki he aronga ki te whakawhāiti i ngā rā hararei pērā i a Matariki. He nui ngā tāmitanga e rongo nei e tātou te hunga Māori. Ia wiki, ia wiki, he kaupapa anō e tāmi i a tātou. Koinei noa te tīmatatanga o ngā pānonitanga, whai muri mai ko te whakakorenga o te kirimana utu tika kia penapena moni. Ko ngā wāhine, rangatahi, Māori Pasifika hoki, ka raru. And when you think about the cost to business and to our workers' health, having to work an entire year before you're entitled to a paid holiday, um, productivity wise, hauora wise, um, and what do they do when there is a need across that year for school holidays, uh, Christmas holidays. Ahakoa te kore aro ki ngā tohutohu me ngā kōrero a te kaitohutohu kaupapa rawa, ka haere tonu tēnei kāwanatanga. Mārena Mane, Te Karere.